Dak kapangthir atumsi ke-un ma, matangte kapater atumsi ke-un ma pu abang ke chingbai nangnelo. Kipu atumsi ke-un ma, mate keklemkle atumsi ke-un ma pu abang ke ilitum chingbai pon nangnelo. Dak Diphu Municipal Board alanglitum kechokche adim chinisi chetheklongsi alanglitum sai angdeng cheklem ponlo, arpu ateng pen cheklem ponlo, aron ateng pen cheklem ponlo, choropiklo. Lason thaksi kadokave sitame lapuson kechokche adim chechini pen methang chepakeng ponlo pulo tangte ilitum kachejongji kachepuji asonsi thangta avelo. Ning karong abirta. Ning karong abirta abang ke lahenlo, dak parnisi ilitum Hai Longpak along vang pen dak ilitum theklonglo keter ke-er, kangram, di phere meme, hijim meme anpin. Sita dak Diphu Municipal Board mate Diphu Town Committee along ladak arpu kedo atum alanglitum labangso alamthe charjulong pen alanglitum methang asai angdeng cheklem pen puthot ladak abang ke keter ke-er, kangram, kahijim meme along sita alanglitum la langroi sitame panlaplo, lapen ladak keter do-an tame latum saphalo, lapen ke ladak tovar along kangram do-an ta latum pansi penang an ke latum pangthir ponlo. Lapen elong longni la alanglitum notice tame pabon ponlo ladak pater nangnelo, dak pangthir nangji pu alamthe dak a-rules ateng pen kroi nangji pu ateng pen alanglitum notice ta pabon pon pen ladak isi mesen asai alanglitum klem ponlo. Choropiklo lapuson alanglitum kechokche ilitum kejongdun pen alanglitum kacheklem ponthu lake ning arong memelo lapen choropiklo. Tebonsita isi ako puthot ning keduk alamthe abang ke lahelo, dak adung arai atum jasemet aphrang pen ta lapu henlo, la adung arai kedo atum lapen la kulat kebi atum, power house pen halapu lang-ok kejor atum lapen kaprek kaprek kulat kebi atum pusitame neli dak pen choningri pon ke lalo. Cartoon non nanglitum lang-ik tha jo, dak cartoon si oi cholo ho la athak an tame la cartoon paklang-ik tha. Alanglitum kulat kebi atum aphan neli kachiningri kangtung lahelo. Langroi along lapuson var choche ra bang lahaihui a-cartoon varve ra, bong lahaihui ta varve ra, elong adim bivet ra. Mo nanglitum konat ma kevardamji adim hadak le chevardam asonte meparji. Piloma pulo tangte labangso a-cartoon pen ajoksi dak chingthangpo, jam hetpo, anke lang abang ke li athai avedetpo, dak ason kaprek kaprek ahormu ta ladak chingthangdun opo, menthu men-ui, kamenreng kamenthor dak pensi vangpo. Lasi dak kapangthir atumsi ke-un ma, matangte kapater atumsi ke-un ma pu abang ke chingbai nangnelo. Kipu atumsi ke-un ma, mate keklemkle atumsi ke-un ma pu abang ke ilitum chingbai pon nangnelo. Lasi non nanglitum aphan chiningri ke dak vang-o Hai Longpak along sita kecho kejun ason sitame nanglitum plastic pen van ra chethap ponvet ba konane elong adim bi tekangvet pulo tangte mo ladak kapangthirji atum tame hum ponvet ponvet mesenpo. Non ke ladak nangchopo, nangjunpo, hor tame nangjunpo, abong chibi tekang roi, kecho kejun biscuit pen chenglok, chips pen chenglok lahai ahormu tame dak var tekang cho pulo tangte chelangno dakpo. Emethang adim, emethang le chepangthirthe te hong pen komane vang pen ladak nangpangthirji atum ke avelo donmarli atum. Lahelo lasi pini nanglitum aphan kapachini abirta ke dak Diphu Municipal Board alanglitum kechokche adim chinisi chetheklongsi alanglitum sai angdeng cheklem ponlo, arpu ateng pen cheklem ponlo, aron ateng pen cheklem ponlo, choropiklo. Lason thaksi kadokave sitame lapuson kechokche adim chechini pen methang chepakeng ponlo pulo tangte ilitum kachejongji kachepuji asonsi thangta avelo. Sitame isi kapachinithu abang ke dak cartoon pen chenglok kaprek kaprek akethe ahormu aso ahormu sitame langroi along vartap tera elong adim bivet ra mo. Konane kevardam nangji adim along ponthuvet ra hadak bidamthuvet pulo tangte mepikpo lapen Hai Longpak along kevang atum an tame kecho kejun ason chevan tame elong adim bi tekangvet ba plastic pen van amat thapthuvet amat cheponthudet lapu abang pulo tangte mepikpo. Lahenlo, choropiklo.